Фӕлӕ, дам, ирон ӕвзаг Елхоттӕй дӕлӕмӕ цӕмӕн хъӕуы? Фӕлӕ ирон ӕвзагӕй Англисы ӕрбацыдысты дыккӕгӕм къуыри цӕуы мӕнӕ. Нӕ хӕдзары хохы хиды хъусы уыдысты, ӕмӕ уым кино истой ӕмӕ дыууӕ чызджы иронау дзурынц. Ӕмӕ мӕм афтӕ диссаг фӕкаст, ӕмӕ сӕм иу джихӕй баззадтӕн, ау, иронау куыд зонут? Мӕ сӕ куы бафарстон, ӕвдӕлон куы равдӕлдыстӕм, уӕд, уӕд мын ахӕм дзуапп радтой: Махмӕ ирон ӕвзагӕй кадджындӕр ницы и, ирон адӕмы зонӕм аланты. Нӕхӕдӕг та фыдусы фыдӕлгъыст стӕм ирон адӕм нӕ кӕрӕдзийӕн. Дыууӕ ӕмӕ иумӕ бауӕд, иууӕ хурмӕ ма рацуд. Дыууӕйӕ куы вӕййӕм, уӕд кӕрӕдзи фыдкой кӕнӕм, иу хорз нӕм куы уа, тӕлцъыф калӕн кӕнӕм. Цы ми кӕнӕм, гыццыл Ирыстон? Ӕппӕт адӕмтӕм куы акӕсай, ӕрдзы сфӕлдыстады нӕ бӕстывӕрдмӕ, уӕд Хъаспийы денджыз ӕмӕ Сау денджыз Хъырымы бынты куыд балӕвӕрдта дон, уырдыгӕй хӕхтӕм цы зӕхх уыди, уый уыди ирон адӕм. Ӕз фыссын нӕ зонын, газетты кӕсын дӕр нӕ зонын, фӕлӕ фыдӕлты зӕронд таурӕгътӕй куыд хъуыстон, зӕрӕдтӕй, уый хорз зонын. Бахатыр кӕнут, ӕмбисонд афтӕ дӕр ис, лӕг йӕ дыууӕ цӕстӕй дыууӕ фондзыссӕдзы цы хъахъхъӕны, хизы сӕ. Фӕлӕ ахӕм адӕймӕгтӕй ме дыууӕ цӕсты бын йӕ дзых ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын ме бон нӕу. Фыдӕлтӕй баззади, дӕ ныхас баууилӕм, афтӕмӕй сдзур. Ӕмӕ куыд ӕууилыс, исты чъиу у? Нӕ, ахъуыды йыл кӕ, цымӕ адӕмы хсӕн зӕгъынӕн бӕззы ӕви нӕ бӕззы? Ӕмӕ де взагӕй дыууӕджын уды кӕрӕдзийӕн нӕ над кӕ, уый хорз у? Нау иннӕ ахӕм ис, ӕмӕ уыцы взагӕй ахӕм лӕгъз дзуры, ӕмӕ дыууӕ фыдуаг лӕгӕн кӕрӕдзи бауарзын кӕны. Цымӕ ам хуыздӕр кӕцы у? Цардуаг мыл лыстӕг куы ркӕсай, уӕд дӕхи куыд уарзыс, уымӕй акӕс ӕмӕ иннӕмӕн дӕр царгъ кӕс. Кув, Хуыцаумӕ кувыс. Хуыцау ратт нын бирӕ нын уӕд, адӕммӕ бирӕ уӕд, махмӕ нӕ фаг. Уым дӕу цы хъыгдары? Дӕумӕ дӕ фаг уӕд ӕмӕ адӕммӕ уадз ӕмӕ бирӕ уа. Иу хорзӕй хорз нӕй, иу хъӕздыгӕй хъӕздыг нӕй. Иу ӕвзӕр худинаг кӕны комы дӕр хӕдзары нӕ, фӕлӕ ма комы дӕр мыггагӕй йеддӕмӕ. Фӕлӕ иу хорз чи у, уый та ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр кад кӕны. Цымӕ ам куыд хуыздӕр у цӕуынӕн ӕмӕ цӕрынӕн? Нӕ кӕрӕдзи уарзын махӕн у хорздзинад. Махмӕ нӕ ныхӕсты мидӕг куы байхъусай, иуӕй-иутӕ афтӕ дзурынц. Мӕнӕ зӕгъ, ӕз дӕн, мах стӕм, ӕз ирон дӕн, ӕз ахӕм дӕн. Иннӕ зӕгъыс дыгурон дӕн, аннӕ иннӕрдӕм, фӕлӕ Дыгурӕй, Ирӕй, фӕсхохӕй цыдӕриддӕр стӕм, иу ӕфсымӕрад стӕм. Цонгыл фондзӕнгуылдзы ӕмӕ кӕрӕдзийӕн иу стӕм ӕмӕ хъуамӕ нӕ кӕрӕдзийы уарзӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕм. Нӕ кӕрӕдзийы куы нӕ уарзӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзиуыл куы нӕ хӕцӕм, хеуӕныл ӕппӕты ӕвзӕрдӕр чи у, уый дӕр фӕуӕлахиз уыдзӕн. Гыццыл Ирыстон бирӕ фарн ӕмӕ дӕм хъару ис, бирӕ ӕгъдау ӕмӕ кады лӕвӕрттӕ. Кӕцы ранмӕ нӕ ацӕуай, кӕцы ранмӕ нӕ айхъусай, алы паддзӕхтӕм уыцы ран нӕ хорзы кой цӕуы, фӕлӕ нӕхи мидӕг та нӕ кӕрӕдзийӕн стӕм гыццыл изгардгонд зондыл хӕст. Цӕмӕн? Хуыздӕр хъуаг стӕм. Нӕ ирон ӕгъдау фӕцӕуы, не фсарм ахаудта. Адӕм чи сты, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕрмӕ архайынц. Мах гыццыл Ирыстон чи у, уыцы ран та нӕ хъуыддаг афтӕ у. Иу ӕнӕмӕнг ратдзӕни, дыккаг уадзӕнӕй нын балуа, дыккаг урс куы равзӕра, уӕд ӕртыккаг искуы йеддӕмӕ нӕ уадзы. Цымӕ цы уыдзыстӕм, афтӕмӕй мах кӕдӕм цӕуӕм? Бакӕс-ма хъулгъамӕ. Цот дзы цы сылгоймаг нӕ кӕны, уый мыггагӕй йын тъӕргӕ кӕнынц. Мах ӕрӕмбырд кодтой, курынц махо мадо фыдыуӕзӕг хистӕртӕ. Фӕцӕуы ирон мадӕлон ӕвзаг нал зонынц, ӕгъдау фӕхауы. Ӕмӕ нын баххуыс кӕнут. Кӕм туджы тӕрхӕтты, кӕм хӕрнӕджы бадты, кӕм куывдты, кӕм чындзхӕстыты, уӕддӕр сымах вӕййут адӕмы хсӕнты. Ӕмӕ нӕм фӕкӕсут. Емӕ сын загътон, ныхас мӕнмӕ куы рхаудта, уӕд халон нӕ зӕгъ, не лӕппын амард ӕмӕ уыгмӕ баппӕрста. Ай мын циу? Дӕуӕн дӕ сӕр дынджыр уымӕй лдык у. Афтӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ бакӕнӕм. Хистӕрӕй кӕстӕрмӕ хӕдзарӕй цӕуы хӕдзари барӕмӕ ссӕдз сахаты скъоладзау ӕмӕ хъуамӕ хӕдзарӕй цӕуа ирон ӕгъдауыл ахуыргӕнгӕ. Ис ахӕм ныййарджытӕ, ахӕм хӕдзары хицӕуттӕ, ӕмӕ сын сӕхи ахуыр хъӕуы ирон ӕгъдауыл. Акӕс-ма, нӕ бӕстӕм, нӕ Кавказмӕ, нӕ нӕ хӕхты хъӕбысы, нӕ быдыртӕм. Цалгъуызон алы адӕмтӕ нӕм цӕры, ӕмӕ дзы искӕимӕ загъд кӕнынц, искӕй тӕрынц, искӕимӕ дзурынц. Немӕ хӕцгӕ чи кӕны, уыдонӕн дӕр ӕфсымӕры кад дӕттӕм. Гъеныр мах фылдӕр куы аиккам, уӕд ахӕмтӕ махмӕ нӕ уӕндиккой. Дарддӕр уӕ хъуыддаг Ирыстон уӕхӕдӕг куы нӕ ифтындзат, уӕд чидӕр дӕ хуыммӕ хуым кӕнынмӕ не рцӕудзӕни. Дӕхӕдӕг ӕй бакӕми, дӕхӕдӕг байтау ӕмӕ исты ркӕрдай.